Aino hai big fail Bubagra product Karbook hangkor. Faidi bahai ke abo kisa seng sukrubui saiman layane. Kokno kibo ihi hne manya greater triplelen phayako sekang triplelen ni movement by no bebag hase triplano kulijak IPFT ni phan bai. A zorawono kulijak hase triplani loge Karbook hangkorbo ahaino. Yaba IPFT turuk chajak kha BJP bai. Haste Tripura kuplung turuk chajak mani loge Karbook bo chajak khano. Aboni yagulo haino hai tewaisa chongmare ungphirei Karbook ni BJP le haphartei pharei rohorjak khano talkhe achai phaika Tripura mothani candidate. Belai wana janai kok abono Karbook hangkoro jefru BJP yak romui samung tangui tong dal bidal party rongno yakarei BJP rongno yakarei Tripura mothani bana romo. Piaba tini Karbook ni mangpli ketalkhe kasai phaika obokhe opti hai 12 nukhong ni 24 voters dal bidal party yakarei Tripura mothano yak romyagei ulta IPFT ni bana romani jeng nukhha hingkhe obosrai seren jeng hwnui mano. Tripura mothani samung tangkraro sakthari samung tangya Tripura sarokno borom roya wngmani bagui no tini ketal khlai age khibijak mosla no romani kalai khana hanai Tripuri khorang kha khalai khapani Tripuri ta khutei bukhro norok opte hai mangpli rono norok tamu nugui tamu wansuk sini comment box o comment khlai di norok nai dongo Tripuri khorang ini Karbook division all total loi ini 27 jona tei 12 family bodol to kubun bodol kobangma political bodol ni phaigo oro जों mention khaliya haifano tini जों IPFT je buri bodol ni ngoi tini Karbook division ni one day seminar o जों 27 jon makha 12 family haini bangai belai ke khaksango tei chini buri bodol no ngoi tei bu boskango khakra ke जों chini buri bodol kra khlaigai Karbook division o tei bu tornai tei bu phainai hainoi जों khaksang kha kesaro IPFT bodol norom nuksagi tongmani tabuk haino hai taiwaisa dal bidal thengkrang bodol ya kare noroni bana rokom japno abo tamni bagi tabu terus kasai to belai no je chini media takhu kaham kok singkha sungtini IPFT ro je jaga go Tripura haste go IPFT 2009 ni simi sung alada rajyo kotal rajyo tini TT edition o toigoi Tripura land sung diman khaigai phaithani go tini sak jora chini IPFT Tripura land no noroi oino kuno samung khayakho sung jati dofano phioga ni bangai chini sung Tripura land diman khaigai no chini IPFT tongkho oro jaga go bibhinno rajnitik femlo phaigai amjok phaigai tini chini dofaro baksa khabara mani bai kobangma leader ro dei chini dofani dofasong joto yakarei thangmani bai जों दुर्बल ungthangka ba jikonoi thangka haifano tini je khakra ro koboi khe jatini bangai samung tang tongnai ro tini जों IPFT go asogoi buskang basagai tini asogoi tongyagai tabo bochung Tripura land ni demand dei memorandum rogoi Delhi deputation जों bo sorbrang waisa thangai tongkho